Le bienvenu. Welkommen, Tervetulo. Herzlich willkommen. Welcome. Benvenuto. Suveki. Welcome. Litam. Benvenido. Benvenidos. For the others, you excuse me, I didn't know how to, uh, to speak it. Blessed are you for this week together. Yeah, you will be in competition one against another, but that will be the games. Just let it be games. But when you having playing these games together, try to know each other. Try to get in contact with those you are playing with. I also played football. It was not nice playing alone. It was always good to have a team and also an, advers uh, an adversary team. This is always uh, important. But as you know, when you play a lot, a lot and often one against another, you will know each other. Have the respect one for the other ones. So you will be like in the scripture those who are peacemakers for the world, but not only peacemakers, but also we, we are merciful and stay clean of heart. This is, I think, the most important. Pendant cette semaine, vous pouvez être donc des amis. Vous allez bien sûr vous confronter dans certains jeux, vous aurez des adversaires, mais au-delà, vous pouvez créer des liens l'un avec l'autre et peut-être aussi jouer, pas seulement pour gagner, mais surtout jouer pour être une équipe d'amis, pour être ceux qui font la paix l'un entre l'autre. Mais pas seulement cela, parce que vous serez aussi à ce moment-là ceux qui sont miséricordieux, qui, sont, qui ont un cœur pur, ouvert, pour que vous puissiez vous entendre l'un et l'autre. Glécklech déi, déi Fridde schafen, well si gi Kanner vum Härgott genannt. Lectura San Mateo, capítulo 5, versículo 9. Bienaventurados los que trabajan por la paz, porque ellos serán llamados hijos de Dios. Selig die Frieden stiften, denn sie werden Kinder Gottes genannt werden. Palaiminti taikdariai, jie yra Dievo vaikai. Svētīgi miera nesēji, jo tie tiks saukti par Dieva bērniem. Boldogok, akik a békében hisznek, mert Isten fiainak fogják őket hívni. Es Männer, Do lucht síochána a dhéanamh, óir glaofar clann Dé orthu. Salmon engendra Boaz de Rahab, Boaz engendra Obed de Ruth, Obed, Obed engendra Isaïe, Isaïe engendra David, le roi David engendra Salomon de la femme d'Uri, Salomon engendra Roboam, Roboam engendra Abia, Abia engendra Asa, Asa engendra Josaphat, Josaphat engendra Joram, Joram engendra Ozias, Ozias engendra Joatam, Joatam engendra Achaz, Achaz engendra Ézéchias. Autuaita ovat rauhanturvaajat, sillä he sotivat Jumalan lapsen nimen. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Salige er de, som stifter fred, for de skal kaldes Guds børn. Nous prions pour la paix dans le monde. Seigneur, ouvre les cœurs des dirigeants des différents pays pour qu'enfin tout homme et femme puissent vivre dans la paix. Seigneur, écoute-nous. Seigneur, exauce-nous. Wir beten für das ukrainische Volk. Lass es erfahren, dass du in dieser schweren Zeit an seiner Seite stehst. Christus, höre uns. Rezamos por los jóvenes que se comprometan más a salvaguardar vuestra creación y a la paz en este mundo. Señor, escúchanos. We pray for the European community. May it be guided by your word so that it may continue to live in prosperity and peace. We pray to the Lord. Mir biede fir all eis Verstuerwen, besonnesch fir déi, déi sech fir Fridden a Gerechtegkeet agesat hunn. Beloun si dofir an dengem Räich. Herrgott, héier eis. Herrgott, héier eis. A loosst mer elo de Seege vum Herrgott op eis erofruffen. Demandons la bénédiction du Seigneur. We will ask God to bless you. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr hebe sein Angesicht über dich und gebe dir Frieden. Que le Seigneur te bénisse et te garde. Que le Seigneur fasse briller sur toi son visage, qu'il te prenne en grâce. Que le Seigneur tourne vers toi son visage et qu'il t'apporte la paix. May the Lord bless you and protect you. May the Lord smile on you and be gracious to you. May the Lord show you his favor and give you his peace. Also soll iech seene Gott de Papp, de Jong an den Hellege Geescht. Amen. Super, So, ladies and gentlemen, please welcome here in Schifflange the first country on this official Euro Square. Jo, mär begréissen eist éischt Land hei um Euros Goes Scuflingen. So, ladies and gentlemen, make some round of applause for Belgium! So, ladies and gentlemen, make some applause for Denmark! E schéine gudde Mëtteg Dänemark! Denmark, welcome! Hi! And which is the next country? Jo, ma fir d'nächst kënne mer begréissen Finnland! Make some applause for Finland! Welcome Finland! E schéine gudde Mëtteg! What is our next country, Lawrence? Majo, fir d'nächst hätte mer Frankräich. Indeed, our neighbors! Make some noise for France! E groussen Applaus u Frankräich! Bonjour la France! Welcome France! Next country who will enter this square is Germany! E groussen Applaus fir Däitschland! The next country on the square is Hungary! Genau, déi nächst hei bei eiser Bühn ass Ungarn. Szia Ungarn! Welcome Hungary! An ech denke mir fueren direkt weider mat Exactly, we're Irland. going on a little island. Island. Ladies and gentlemen, please welcome Ireland! And our next guests here on the square are Latvia! Genau, mir fueren direkt weider mat Lettland. Deen nächsten op eiser Lëscht wär dann Litauen. Ladies and gentlemen, welcome Lithuania! let's welcome here on the square Poland! Mär begréissen alleguer häerzlech Polen! Majo, déi nächst wäre Spuenien. Ladies and gentlemen, please welcome Spain! Welcome Spain! Hola! Ladies and gentlemen, make some noise for the host country of Europe Goes Kuffelingen European, European People's Festival 2022. Make some noise for Luxembourg! E groussen Applaus fir Lëtzebuerg! Woo! And now I want to invite some special guests here on stage. We have two very special guests here. Ja, Actually, effektiv. these are the two foundators of the European People's Festival. Genau, mir hunn hei déi zwee Grënner vum EPF. Merci beaucoup de vos applaudissements. En 92, nous avons créé le premier Eurofestival à Libramont. Nous en sommes les fondateurs. Nous ne pensions pas que ce festival continuerait 30 ans. Et je souhaite qu'à l'Europeople Festival, il continue encore des décennies. Et un de mes souhaits aujourd'hui, c'est que d'autres pays rejoignent l'Europeople Festival et principalement, je souhaite que bientôt l'Ukraine soit avec nous. Welcome on stage Jan Fritzen. Hello everybody. Good to see you again. First of all, thank you to the municipality of Chiflange, the organization behind S2022, the town council, the mayor, the organizers, everybody for hosting us again. Who could believe when we left Portugal in 2019 that months later, with the whole world be closed, after that came a war in Europe again. So I think it's more important than ever that we stand here and be European across and be all together. So thank you so much, and I'm really looking forward to this week and see all of you again. Thank you. Dir Dammen an Hären, en häerzleche Wëllkomm un Iech all, Leit aus Schëffleng, aus der Ëmgéigend a vrun allem un eis Gäscht aus den europäesche Länner, Letten a Litauer, Däitscher a Belsch, Dänen a Finnen, Fransousen a Spuenier, Ungarn, Polen an Iren. Leider sinn eis schottesch an italienesch a portugisesch Frënn nëmme mat ganz klengen Delegatiounen hei, mee och si si wëllkomm. Den Festival Europe Goes Scufflingen steet als Symbol fir Fridden a Fräiheet, fir e stabilt Europa, fir e Mateneen tëschent Kulture, Reliounen an Natiounen. An dësen Deeg baue mir, baut dir Brécken a mir hunn de Wonsch eppes Neies an Interessantes kennenzeléieren. Krich ass nimools eng Solutioun. Europe Goes Gufflingen ass dofir ee Moment vun der Solidaritéit fir all Mënsch op der Welt, déi duerch Krich an Terror leiden. A mat dem Bléck op d'Situatioun an der Ukrain, wou virun eiser Hausdier Leed, Misär, Doud, Zerstéierung an Terror ass, gëtt et nëmmen ee Saz, Stopp dëse Krich! An awer, no der Covid-Zäit hu mir all de Wonsch ze feieren. Et ass jo och e Jubiläum, schliisslech ass et den 30 järege Gebuertsdag vum EPS a mir Schëfflenger si frou Iech alleguer vun Häerzen ze begréissen an dem Eurofestival nei Impulser a Perspektiven ze schenken. Europa lieft! Mir alleguer sinn Europa a freeën eis op dës Woch mat allem wat usteet, mat allem wat preparéiert an organiséiert ass. Et ass den Treffpunkt vun den europäesche Kulturen, wou Leit, déi op eng freedeg an engagéiert Aart a Weis drop opmierksam maachen, datt Europa friddlech an tolerant sech solidaresch entwéckele kann. Ech soen dofir all Eenzelen Merci, dee sech haut an iwwermuer engagéiert, deen hei aktiv mat dobäi ass. All deenen, déi Europa liewen a rocken, gëllt eis Unerkennung an eise Respekt. Léif Frënn, et ass eng grouss Éier an e grousse Pleséier fir mech, fir als President vum Organisatiounscomité Iech alleguerten, awer virun allem eis europäesch Frënn bei eis hei zu Schëffleng fir déi drëtte Kéier no 2003 an 2013 begréissen ze kënnen fir dëse Festival. Ënner Europäer zesummen ze feieren ass an dëse komplizéierten Zäiten e staarkt Zeechen an den Ausdrock dovun, dass et niewent dem ekonomeschen a politeschen Europa och en Europa vun de Bierger gëtt, wat Wäerter wéi Frëndschaft, Solidaritéit a Fridde lieft. 30 Joer nom éischte Festival zu Libramont wëlle mer dës Woch all zesumme feieren, onbeschwéiert feieren an eis sportlech, kulturell, musikalesch a gastronomesch austauschen. Als Organisatiounscomité hu mer versicht e flotten an ambitiéise Programm op d'Been ze stellen, mat guddem Wieder selbstverständlech. Ech wëll duerfir mengem ganzen Team Merci soen, dat elo zënter zwéi Joer geschafft huet, fir dëse Festival op d'Been ze stellen, trotz alle Widregkeeten, bedingt duerch d'Pandemie. E grousse Merci och un all déi aner Leit, déi dëse Festival méiglech gemeet hunn, virun allem eiser Gemeng mat hire Servicer, de Responsabele vun Esch 2022, eise Sponsoren, eisen, all eise Veräiner, eise Geschäftsleit, mee virun allem allen eisen europäesche Frënn, déi dës Woch hei present sinn. Ech wënschen eis alleguerten zum Schluss eng flott Woch, en erfollegräiche Festival an der Kontinuitéit no zwee Joer Abstinenz an d'Schreiwe vun engem neie Kapitel an der Success Story European People's Festival. Thank you all. Dear Mayor, dear honorable guests from Eurofestival, dear organizers, dear friends of Esch 2022, léif Frënn vun Esch 22. From my side, also a very warm welcome here in Schifflange, here in the region of Esch 2022. It's a great honor for me to be here today at the opening of your festival, whose doors are wide open, and this for many different reasons and on many different levels. Definitely for celebrating together, of course, and definitely for culture. The project, your project, shows what culture means, what it stands for, how we are living culture, what the different forms are, and last but not least, for everyone and giving the chance to each one to live it in his own way. You do open the doors for participation, mixing with local population, and I dare to say, a population which is actually the symbol of Europe. Over 100 different nationalities make up the local population here in Chifflange, and every day they do show how Europe does work together, together in a direction for common Europe, for a common future. You are Europe, we are all Europe, and this is celebrated today. Is it a coincidence or not? 70 years ago, today, the European coal and steel community came into force. Six European countries initially belonged to the Economic Association, which gave them duty-free access to coal and steel. It was the foundation stone for the European Union, a first step towards a united Europe. A truly great vision of which we can draw the benefits still today again and again. It also made it possible to create a wonderful project like the European Capital of Culture, project initiated in 1985, which unites us today. ASH 2022 is a European Capital of Culture and you are part of this great project. You, together with 130 different partners, create ASH 2022 Culture Program. You are part of more than 2,000 activities that are created. More than 50% of the program has to do with Europe, the European dimension at its best, and you, you solve this task. This mission is impressively.